Emang gara-gara congoran lu laki gua jadi ngulang. Emang lu. Kesel banget gua lu, setan banget lu. Anjing lu. Lu konyok, konyok lu. Lu konyok. Monyet lu. Lu udah kagak laku laki lu. Laki lu jadi kawin lagi. Kayak pengantin gila. Buset. Mampus. Bini berantem dia lagi membawa hatu lagi. Astagfirullahaladzim. Gua udah gemuk ya, ada lagi lebih bengkak. Ampun. Bener bapaknya ya. Itu kita misain payah misain. Karang bawa kurungan ayam. Ampun, ampun. Emang gara-gara lu. Makanya gua kata beli baju cakep. Lu laki lu kagak mau beliin baju. Udah, Pok. Itu bapak lagi bawa, Pok. Bawa ondel-ondel ya, Pak, ya. Gua dimek-mek. Ayang, katanya cintanya meneng doang. Wah, papa. Aduh. Hah? Emangnya lo gak bisa nyari laki lain apa? Cok, kenapa kau, Cok? Nama Ucok. Laki lagi direbut-rebut. Gua orang Medan, Ucok. Ayang. Ayang, ngapa? Mikir punya otak. Makanya laki lu kawin lagi, lu nggak anget. Buset deh. Sini lo. Sini. Ya, udah Pak Ilo. Buset pakai tetenya pemontok. Tua-tua masih nete aja lu. Mama. Sini anjing. Ah, bunda ya udah mama. Mama ini mari anjing. Ah, dia mah dipanggil mama. Bodoh. Lu yang kesana lu. Ono tolongin lah ono. Lu tahu banget penyakit lu. Dah. Mama. Aduh mama. Nengengen mama. Lai, tolong aku, Lai. Lai. Tolong aku. Sini. Brendeng. Dia mah bajunya ada gitu-gituannya. Ini nih. Kalau kayak mobil Avanza. Avanza. Ini Honda Jazz. Jazz. Lo yang kuning. Hah? Kalau kepanasan hitam. Apa sih ayah? Hah? Suka nempel di jembatan. Iya. Iya. Ayah, dia mah pakai bajunya yang gitu-gitu. Mau baju yang ini. Mau. Ini buat Eneng, bajunya buat Eneng. Ini bajunya. Anting-antingnya jatuh. Bini gua kayak kiper Persija. Buat Neng antingnya. Ayah. Hah? Ntar kalau teman-teman yang lain nanyain, kita mau pergi dulu sebentaran. Tetenya miring. Pantesan tadi kencing madep ngalor keluarnya ngidul. Lah gua nggak tahu dia lanangan. Tadi Milo kan udah kenyang di uas-uas baru nge. Gua uas-uas juga perlu nyolong HP gua bego. Apaan? Lagi malam Asal lu tahu, ini boleh ngerebut. Anjing. Ilok saya boleh berebut sama anjing. Ayah. Gua dipanggil ayah, gua merinding. Ayah, jangan mau dipanggil ayah. Enak aja laki gua direbut-rebut. Gua aja nggak pernah dicium, nggak pernah dicolok, ngomong dicium-cium mulu. Gua mau gedek banget. Jangan. Kalau ini pecah bocor. Ya. Pindah, Tete. Pindah. Ini pindah kontrakan. Ya, ayah, tolong. Lo udah diem-diem aja, Ndek. Iya, sama bini Ndek. Hah? Boleh tukar panci? Ayah, nanti kalau saya udah masak, udah nyedot kopi, nih, saya mau berangkat dulu bentaran. Mau kemana lo? Main futsal. Lu bini gua tiga-tiganya. Iya ya. Karena ada tamu, gua kasih tugas. Lu masak, lu nyayur, lu naik kelapa. Wah iya ya. Iya, udah pantas masak deh mah. Nah, pantas naik kelapa. Lu masak, ya. Lu nyayur, lu ngapakin kayu. Iping. Wah, bisa memula-mula aja. Banci mah nggak boleh denger Sarina. Asal Sarina lari. Iya. Pepe. Gede-gede ngomong nggak icak. Tawa, cengar-cengar. Emang gua kesugihan banget sama lu ya. Lagi cengar-cengar ini kan rumah gua, lu jangan belagu banget lu. Kalau nggak pengen ngapain lu ke rumah gua? Ngapain? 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 Ayo, laki gua kalau lu kagak cemek-cemek nggak bakalan lu mau. Gua purung di montok gua. Lu tahu nggak? Apa ya? Ini pernah jadi juara umum karate. Bener. Iya, buset main-main lu di karate mati lu. Boleh jadi laki lu kawin lagi. Ngapa? Lu mau sama laki lu, kata laki lu bininya dua-duanya udah mati. Buset deh. Langsung untuk dikata mati. Rakus banget sih. Bukannya mati. Lu lilitannya kurang kenceng. Kapan kemarin bisa lilit? Kurang kenceng apanya? Dia mau kodong lilit, kalau belum mati belum berhenti nih. Jadi buka rahasia mulu. Mama? Siapa mama? Mana? Jajan makan di mama, lek aja langsung. Jangan tawa. Nih gua tawa sama laki gua. Mana laki lu? Itu. Emang udah tanda tanganin lu? Di mana lu tanda tangannya? Di mana? Di mana? Di mana? Gua makan lu. Lu kan semuanya bini gua. Yang ini nikahnya di KUA. Iya. Ini di KUA. Mono di PLN. Dandannya begitu. Baju neng nyangkut. Ilok mandi tidak nikahnya di PLN. Emang bini gua emang udah bisa ngelocok. Gua lagi enak-enak. Ngapain? Ya. Ngapain enak? Gua lagi enak-enak hidup tenang-tenang di bar. Bar mana? Di bar mana? Bar. Iya di bar Honor Cafe. Honor dekat Honor dekat Bekasi. Iya di bar itu. Pasar Gebang. Ya Allah ini cewek potongannya pergi. Ayah kagak ngeliat-liat kali ya ya. Lah potongan kayak gitu mau. Lah, buset. Ya, mana? Apa? Ini cakep. Apa? Apa? Doyan juga. Apa ya? Ayeuna kieu Mang. Ayeuna kieu Mamang cicing wae ieu nya. Apaan itu? Weh, mau jadi laki gua dicium orang mau. Weh, ceramit. Ceramit lo. Kecelakaan apa? Orang kalau kecelakaan lo. Wah. Ini mah lama-lama bini muda gua bakalannya ngandut amil sini. Mau be itu dipasang bae. Gua mah ngeri kalau dibunting beranaknya lewat mana? Lah goblok amat. Lah beranak lah disasar. Eder itu mah. Ada juga diseser. Emang ikan. Ngobrol. Mana segala bobok kipas lagi. Lo. Mau makan dulu, Pak. Emang rumah lo? Masak ke geblek. Udah sini. Mama sini. Makan. Kamu kan tadi emang belum makan. Udah makan dulu sana. Ada mie ayam baru tuh rasa tai bagong. Ada rasa ayam. Tai bagong. Lu, entah gue iles lo, gue lagi pada, kepala gua. Bagaimana sih bini supaya akur ya? Bapak kurang daging, kurang makan. Dah, ya kan ada potongannya mah. Pak, makanya bapak nyandung kudu ada berpengalaman ngapa Pak? Iya, gua mau asal kawin aja. Tanya sama saya. Lu kagak mau ngomong. Supaya dia pada akur. Ini tiga punya bini. Iya. Kudu akur. Pegih. Caranya bagaimana? Caranya gampang Pak. Pergi ke Kerawang, kan musim motong. Ya. Di situ banyak. Buset deh, ayah, buset kentutnya gede banget. Wah, lu jorok lu, gua udah dikentutin malu lu, jorok banget lu. Siapa yang ngentut? Tadi di situ. Lu tenang aja ya, yang dikit nggak ngomong apa-apa, kita ngerasain. Tapi baunya. Dikit. Ya kan kalau banci mah aja lu. Kalau banci baunya apek. Bagaimana sih rahasianya? Di Kerawang kan musim motong, banyak miara bebek. Itu bebek ada 100, pungutin teh bebek. Buset. Teh bebek kita bawa di ember. Kumpulin. Pokoknya gua yang penting akur dah bini gua. Supaya akur. Iya. Bawa di ember sampai ke rumah kita sangrai. Gongseng. Kita gongseng. Iya. Bikin kopi, minumin ti bini bapak tiga-tiganya. Yang atu minumin. Yang atu minumin. Yang nomor 2 minumin. Yang 3 juga minumin. Minumin. Oh, nanti akur. TBC. Gue pimpinan lu bego. Bukan gitu Pak. Saya mau bilangin jangan jengkel. Pimpinan dikerjain gue keperet lu. Gue juga. Supaya akur. Ini kumpul. Ini udah kumpul banget. Katanya Neng mau dibeliin cincin sama Alung. Neng kayak gitu Neng. Gua mulut-mulut gua, emang gua pakai mulut lo. Gua kan janji sama lu beli gandulan. Iya. No gandulan dia pakai no. Oh. Lagi ayah, bini kayak gitu dikawinin, ditikain ya Allah. Tahu kayak nggak ada model aja. Emang saya kurang model apa kurang montok apa? Gua nyari bini bukan tibang sekedar kawin. Apa lo? Kurang montok, kurang model. Lu lihat tuh pantat gue ada boncengannya. Ngidam nih, ngidam. Dia. Gue mah biar kayak gini kan bisa goyang itik. Emang lu bisa goyang itik? Emang lu mau ngadu goyang sama gue? Ayo nih, gue mah goyangan gue halus. Bang, ayo bang minta goyang bang. Nih dengerin goyangan gue nih. Nih. Coba goyangan lu gue lihat. Ayo goyangan lu. Tenang, lawan Mang. Ayo goyangan lu. Ayo goyangan lu gue dengerin. Goyangan begitu. Ya, goyangan gue mah halus. Ayo. Coba. Gua goyangan untuk enggak. Ayo. Ya, ayo. Op, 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 op. Dia ingat ondel-ondel setu kali. Emang goyang yang bagaimana iramanya? Lu mah bukan begitu. Yang kayak gua, pengennya lagi. Ayo, nih. Bang. Tuh, ayo. Udah, sekarang giliran lu anjing. Kalau goyangan lu pulen nggak apa-apa jadi madu gua. Nah tadi dia udah, sekarang giliran lu nih kita Willy. Bang, gendang yang kayak saya katanya bang. Ayo, ayo. Suruh goyang kayak orang kejengkolan. Jangan bareng gua pulang. Siapa? Jangan bareng gua lu, awas bareng gua lu. Emang bawa mobil? Bawa mobil. Penting ditaliin. Buruk lu mah. Udah, gua mau ngomong sama anak gua. Iya. Lu masak, lu nyuci piring. Oh, no, dia ngapain cebengkeng? Nah, gua mah kembing mata gua, baru gua, laki-laki gua. Lu yang numpang di sini. Laki lu doang. Laki rame-rame, laki lu, laki gua, laki gua. Duluan gua. Enak aja. Nih gua. Dengerin. Gua baru kali ini main lenong jadi juragan. Lalu ribet amat sih pada berantem mulu. Jangan nyelakain. Pokoknya nih bang, semalaman, giliran saya 5 malam. Modar. Agak akur itu mah. Enggak adil. Enggak adil. Gini. Lu gua sayang. Karena lu bini gua. Iya. Lu gua sayang. Lu juga biar bagaimana juga gua benci. Lah salah aplikasi bang. Hah? Lah dia abang sayang, dia sayang, lalu juga gua sayang nih kita Willy. Siapa? Jadinya kita masak ini. Saya masak, dia nyuci piring, lu ke pasar. Nah, Kamu mau ke pasar kan? lu ke pasar. Lu kan dapat diatur lu. Udah berantem lagi bang. Gua, gimana kata gua? Coba lu suruh makan pakai nggak mau. Ya. Tadi ada 3 banyak gua. Kenapa lu Ini. ke gua? Tulang. Orang-orang Mati lah kau. Gua hajar nanti kau. Udah, diam-diam. Lu masak, lu nyuci piring, biarin gua ke pasar. Enak aja. Kalau dia ke pasar gua kasih duit 10.000, pulangnya bisa dapat cepet. Tuh. Kenapa? Lah orang berasanya ondel-ondel ngamen lewat. Udah, kita ke pasar dia mak. Bapak mau ngomong sama anak buahnya. Iya. Nih, pegang nih. Ya udah, Pok. Jangan pada berantem, Pak, malu. Iya. Masya Allah. Bekerja akur, Pak. Saya kata teh bebek juga. Bil apa? Supaya akur. Bini gue suruh TBC. Pak, itu bini banyak amat sih, Pak. Tahu gue juga heran, masih ada aja yang demen sama gua. Oh, gitu. Saya emang nggak boleh demenin nih, Pak ya. Asal bapak aja. Iya. Iya bener. Ma, ya mumpung masih hidup. Begini Pak, saya datangnya kemari memang perlu menyamper bapak. Barangkali ada kekurangan. Ini keperluan. Keperluan ada kekurangan apa? Ngomong sama gua. Nah, kawan-kawan kita kan sudah artinya udah beberapa lama nggak operasi. Tujuan saya bagaimana supaya diatur sama bapak? Ya, gitu, Pak. Sekarang begini. Sekarang orang lebih hati-hati, lebih waspada. Iya, iya. Makanya belajar yang bener. Pakai hitung-hitungan yang bener. Iya. Hari apa larangan bulan, hari apa naas tahun. Jangan berangkat. Itu Pak yang saya punya mau nanya. Kalau lo pengen berhasil, iya. Pakai pantangan. Oh, pakai pantangan. Nih, gua kaya boleh ngerampok, punya bini 3 boleh ngerampok. Iya. Duitnya dari mana? Hasil dari situ. Hasil ngerampok. Nah, kita mestinya hari apa Pak supaya hasil? Pokoknya kalau hari Minggu jangan. Emang ada apa? Karena orang pada libur. Oh iya. Banyak orang berarti. Banyak orang. Nah, kalau lu pengen dapat duit banyak, kalau hari Minggu kagak, nah di Senin. Senin bakal hasil dah saya. Di Senin mah pasti banyak duit. Di situ. Iya. Kita ngerampok. Di Senin. Gua ngerampok tuh hari Senin. Hari Senin, Pak. Di Senin. Senin Jakarta. Iya. Kan banyak orang pas itu. Nah, itu banyak duitnya. Banyak duitnya. Gua mau nurunin ilmu sama lu. Iya, Pak. Bener. Sebab gua takut kalau lu ketangkep sama orang yang ilmunya tinggian lu. Tinggian dia. Ini Pak Pasti lu ketangkep. Yang saya pikirin. Lu ketangkep pasti gua juga kena. Ke bawah. Siapa pimpinan lu? Ya. Pasti lu bilangin gua kan. Iya, Madi. Akhirnya kena semua. Kena semua. Makanya gua turunin ilmu. Iya. Lu besok pagi datang kemari, gua bakal ngeluarin isi perut gua. Iya. Ini makanya kita harus banyak tanya. Ngeluarin isi perut artinya jampe dari bapak. Biasanya gua jam 5 udah ngeluarin isi perut. Yang kagak mempan ditembak atau dibacok, Pak. Itu kalau buat empan lele bagus. Itu mah apa ini? Jam 5 udah ngeluarin isi perut. Iya. Yang dimpanin lele paling mau. Ilmu apa itu, Le? Itu mah ilmu anu itu mah. Campur kerotok, Pak. Busek ya. Bau banget. Iya itu mah. Bau banget, Pak. Itu mah prepet-prepet. Grocot aja. Lu nggak percaya sama gua? Iya, bukan kagak percaya, Pak. Asal lu tahu. Iya. Biar gua kecil begini. Iya. Biar gua tampaknya loyo. Iya. Lu pernah dengar nggak? Yang dikerubutin 8 orang di Depok. Iya. Yang kagak lari nih orangnya. Oh, ini waktu itu di Depok. Bapak banting semua. Bagaimana mau lari asal bangun diinjek. Mati bisa. Ya boleh jadi, Ing. Bagaimana dia mau lari diinjek, baik diinjek. Bapak gimana sih, Pak? Pokoknya hari ini gue mau ngeluarin ilmu. Iya. Iya, Pak. Yang kagak mempan ditembak, Pak. Yang nggak mempan ditembak. Kalau kagak mempan ditembak supaya ditembak kebul. Iya. Ya. Bagaimana, Pak? Oh, nanti kagak kena ditembak. Bakar itu, Pak. Ini. Musik. Hebat kan? Buset. Nah, begitu meleduk gue baru ke sono. Beraja Musti itu, Pak. Nah, Bener-bener Beraja Musti itu. Selama ini lu kagak tahu kan? Begitu Bapak nonjok ke sono, apaan bunyinya? Bunyinya duluan belakangan. Syagur. Belakangan, Pak, udah. Hah? Hah? Gua nggak nanya lagi pohon pisangnya lebakan mana. Itu kagak tahu gua. Belum bisa, Le. Jangan seturut-turutnya, Le. Belut putih keluarin, Le. Belut putih. Iya. Wah, iya. Buset. Waduh. Lo pasti datangnya dari siang ya. Rebah. Lu datangnya dari siang tahu sih. Lah gua mah datangnya malam pun bisa Gua nih, udah nih. Pak, saya Pak. Saya ilmu belut putih. Yang belah. Udah deh, biarin. Biarin. Jangan ditulungin, banyak nori, dia doang yang belum mati di panggung. Hebat nih lu balik apa nih lu? Ya, hebat banget bapak-bapak bener. Hebat Pak, bener bapak-bapak. Ah, hebat. Ya lu selama ini kagak tahu. Bener Pak. Kita anak buah. Iya bener. Bagaimana pengaturan dia? Ya. Kita harus taat. Dan yang mana kita udah punya keputusan dia. Kalau kita nggak taat sama peraturan, salah. Salah. Ini. Gitu. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Subhanallah. Apa sih lo kayak pakai subahan Allah lu? Cantik banget. Ya cantik kan bocah Allah. Mau kemana, Neng? Ya tanya saya. Mau ke sini. Abang masih ingat sama saya? Bapaknya ada? Ada. Pantatnya diisinya, Lek. Pantatnya. Buset, Lek. Apa kayak artis akadempul? Iya. Akademi. Akademi. Mau perlu sama bapak sama saya? Sama bapak dulu deh. Ini kan Neng Winda. Abang kenal saya? Masih kenal? Winda. Udah lama, Neng. Bapak samar-samar. Ada perlu sama bapak? Iya, panggilin kalau ada. Panggilin. Pak. Tenang ya, Neng ya. Bapak. Tenang ya. Iya. Kalau kita bawa persia, kita gigit bibirnya. Tetus. Buset. Iya. Apa, Bang? Ratus. Pak. Pak Madi. Ada tamu, Pak. Bujuk. Lagi gosok gigi. Gosok giginya di atas. Di bawah boleh intip lagi anggut-anggutannya aja. Pak, ada tamu. Kan gua bilang tamu urusan lu. Ya tapi kan perlu sama bapak. Hah? Urusan apa? Lu masih ingat sama Winda, Pak? Ada apa sih lu kemari-mari? Mau ngasih kabar. Kenapa? Ini kabar gembira buat bapak. Kabar apa? Tapi jangan marah ya. Apa sih? Ada apaan sih? Enggak, itu genteng pada bocor. Bocor? Ada siapa? Tamu. Oh, ada Ibu. Tamu. Iya. Siapa, Bang? Ini dulu pernah satu RT tinggal di sono, di Depok. Oh, yang rumah lama? Iya. Oh, udah lama, Dek. Iya. Dia udah pindah, katanya dia pindah ke sini, dia bilang nanti kalau abang ke sono saya udah pindah ke sini. Oh, gitu. Jadi lu sono ngobrol. Oh, iya deh. Mana? Tadi deh ya. Mana? Lu bukan dijagain sih bini gua. Bini gua tahu lagi dijagain sono nyeplos sono. Bapak mau denger nggak kabar beritanya? Ada kabar apa sih? Ngapa sih, Pak? Enggak, gua ngeri. Saya hamil. Hah? Saya hamil. Iya, ngapa? Pak, ada siapa? Ngapa ya kejadian begitu sih? Ada siapa, Pak? Ibu. Ini anak Pak Lurah. Anak Pak Lurah. Kok ini ngapain? Pak Lurah udah berhenti di sono. Oh, iya. Sekarang dia pindah kemari. Oh, dia jadi tetangga kita, Tetangga kita. Oh, kirain siapa? Tadinya tetangga di sono juga. Oh. Bapaknya lurah kan? Iya. Oh, lurah. Nggak, saya mau ngasih kabar ke sini, Bu. Mau ngasih kabar. Iya. Oh, ini jadi anak Pak Lurah? Iya, bapaknya lurah kan? Iya. Oh. Ya duduk atuh, Neng, minum. Udah. Iya. Lu masak. Oh, iya dah. Iya. Kirain siapa, Pak? Kagak mau dijagain. Gue udah 3 masih nambah, Pak. Pak. Lu, aduh. Mumpung janinnya belum gede, saya minta dikawinin sama bapak. Iya, tapi ngomongnya jangan di sini. Lu udah berapa bulan? Bang Madi. Udah jalan. Bang Madi. Bang. Buset, ini mending galak pisan lagi.